De Reporta fruach däm Footballtrainer: "Woo sitt daut? Sent jie vetruensvoll fa dit Spell? Wan jie nu woaren dit Footballspell haben, woo sitt daut ut? Sent jie vetruensvoll?" De Reporta, dee erwoat eene Auntwuat, sajcht: "Dit woat aula funktionieren." Oba de Trainer sajcht: "Jo, wie sent sea vetruensvoll, daut wie dit Spell woaren vespälen." Na jo, normal es daut nich eene Auntwuat von eenen Trainer, waut doa ver däm Spell aul wudd sajen. Oba disa, dee sajcht: "Wie sent ons daut secha, wie sent gaunz vetruensvoll, daut wie vespälen woaren dit Spell." Dee haud jeplont, daut dee wudden vespälen. Aulsoo, wan eena daut wudd werkjlich sajen, wudd eent wäa dee mol aufleenen. Stal die väa daut Equipo, stal die väa de Junges, waut disem äaren Chef, äaren Técnico doa toohieren: "Wie woaren vespälen." Dee sajcht soo: "Daut aundre Equipo es soo stoakj, wie sent soo schwak, wie woaren spälen, oba wie weeten von väaren aun, daut daut nich funktionieren." Met aundre Wieed, wie woaren doa sennen, om daut jespält to haben, oba wie haben kjeene Hopninj, daut daut woat werkjlich goot funktionieren. Foaken funktioniert uk een Equipo, waut schwak es, daut aundre kjennen trotzdäm jewennen, nich emma bloos de Stoakjste jewennen. Oba en disem Faul wia daut, soo aus dee kjikjen deed: "Wie haben daut gaunz kloa, daut wie vespälen deeden." Daut es nich sea auljemeen, daut daut soo daut em Football ooda em Volleyball erwähnt woat. Oba manche doonen daut em Bereich von de Ehe. Ekj well mie nich befrieen, wiels soo väl aus Ehes aus kaputt gonen, leewa nich befrieen. To waut noch dän gaunzen legalen Krom moaken, to waut noch enne Kjoakj irjentwan fein stonen, wan daut sowieso aula nich funktioniert. Ekj woa von väaren aun met disem Partner aungonen, onen irjentwaut Iernstet to moaken, wiels ekj hab jeplont, daut daut nich opp lange Sicht es. Ekj hab jeplont, daut daut nich funktionieren woat. Ooda aundre Bereiche. Eenje Menschen, wan dee jefroacht woaren: "Wurscht du waut wellen enne Kjoakj doonen?" "Nä, ekj woa daut nich kjennen, daut funktioniert nich. Gott woat nich mie halpen kjennen, wiels ekj hab soo foaken waut faulsch jedonen un daut woat nich funktionieren. Ekj woa nich een nieet Projekt aunfangen. Ekj woa nich irjentwaut em Gloowen doonen. Ekj woa nich irjentwaut Nieet fa mienen Partner aunfangen, wiels daut woat sowieso nich funktionieren. Von väaren aun hab ekj jeplont, daut mien Läwen em Jeistlichen nich funktionieren woat." Eenje Menschen sajen daut soo em Bereich von Gott: "Ekj wudd jieren wellen dichta bie Gott sennen. Oba ekj wudd daut sowieso nich kjennen. Ekj sie en disem Laust aul soo foaken nenjefollen un ekj bruck nich mol vesieekjen, wiels soo woat sowieso nich funktionieren." Oba soo aus de Sonn jieda Dach fresch oppjeit, soo kaust du nie Jeläajenheit haben, ekj weet nich, waut morjen es. Oba fa vondoag woa ekj vesieekjen un vondoag woa ekj derchhoolen. Auf ekj morjen derchhool, weet ekj noch nich. Oba vondoag woa ekj derchhoolen. Un morjen fang ekj fresch aun, daut ekj kaun derchhoolen. Ekj woa fresch aunfangen un fresch aunfangen. Un ekj woa nich von väaren aun plonen, daut ekj nich woa funktionieren. Manche Menschen, wan dee wudden mea sikj met däm Gloowen beschäftigen, daut woat funktionieren un ekj woa daut kjennen, ekj woa bereit sennen, uk Fäla to moaken un wieda wajch gonen, kjennen dee wieda komen em Gloowensläwen, em wirtschaftlichen ooda enne Ehe ooda en aundre Bereiche. Waut hast du jeplont fa daut näakjste Spell? To velieren ooda to jewennen? Obzwoa to velieren eene Mäajlichkjeit es. Daut es eene Mäajlichkjeit enne Ehe, daut es eene Mäajlichkjeit em Jeschaft, daut es eene Mäajlichkjeit em Football, em Volleyball. En aule Bereiche de Mäajlichkjeit to haben, daut irjentwaut passieet un daut wie irjentwua unja de Räda komen. Oba von väaren aun to plonen, ekj woa nich em Gloowen wieda wajch komen, ekj well nich mol irjentwaut Iernstet, wiels daut to kompliziert es. Ekj sie nich bereit fa irjentwaut to kjamfen un wieda wajch to komen. Wan daut Spell woat kompliziert woaren, go ekj bie Sied opp de Benkj sitten. Wan ekj woa nich bereit sennen, irjentwaut opptoopfren fa miene Jemeent. Ekj woa nich waut oppopfren fa mienen Ehepartner. Wan daut nich funktioniert, ekj woa die veloten un ekj go eefach wajch. Waut es diene Enstalunk em Läwen? En Efeesa Kapitel 1, Varsch 18, sajcht daut, daut Gott ons erleuchten well. Doa sajcht ons daut foljendet. Doa sajcht et, de Uagen von onsem Vestentnis opleuchten loten, doamet wie weeten, waut de Hopninj von onse Beroopunk es en däm Rikjdom von siene Harlichkjeit, von däm Erbe, waut de Heilje han. Daut wie kjennen onse jeistliche Uagen, onse Vestaunt Uagen opmoaken un de Sachen wieda kjikjen aus bloos, na, wie sent schwaka un woa vespälen. Best du bereit, daut Gott derch die kaun Dinja doonen, waut du veleicht nich kaust? Daut bediet Gloowen. Ekj woa daut nich kjennen, disen Beruf. Ekj woa dit nich funktionieren. Un en Werkjlichkjeit em Bereich von de Ehe, doa es waut, kjeena es fähich, dän Partner jlekjlich to moaken, buta dee lat sikj von Gott daut Jlekj schenkjen, waut hee wiedajäwen kaun. Oba nich sajen, ekj kaun daut aula. Kjeena es fähich, buta Gott jeft am daut. Soo, met dise Hopninj, nich doaropp kjikjen, ekj woa vespälen, sonda ekj woa kjamfen un daut Baste jäwen, eene Oasis to bilden fa die un fa diene Näakjsten.